Methang Karbia Tumsi, Methang alongli, Bangkeng Sanga Swapan Kijor. Ciklojon Kre ke Thompen ke Sokapangja Bangpu, Bolong ki Tokbi, KAC along Kirap Kachuhang. ASDC KNCA KSA Chingrum Pet Kangdang Amai Kang Niahut Don Phoke BJP Pen Congress Araratum Kaching Bedu. I can see your face in the midnight sky, feeling like I'm drowning in your love. Karbiang nong lai fada babirta longpen Nilisa Mijuli Bepi Nonarji tha birtang tonpen Duaramla constituency arlo Borko ka habaralong Methang Karbia Tumsi Methang alongli Bangkeng Sanga Suwa Tumaphan Kejor Padi Maklongan ATSU mate Atsua Songpen Promote Sagra APHLC pen Habi Intili Jangatum Kahumridam All Assam Tiva Student Union Asong Japo Promote Sagra pen APHLC pen Habi Intili Jangatum Patirpi Ponsi Ari Sangho Tumpen Kedam Tang Chiti ni Pai ke Thom Arni Borko Kalong Karbia Tum Methang Alongli Keng Sanga Suaphan Kachojor Padi Malong Kelang Charidam Kelang Charida Mahut Habi Intili Jang pen Perangkia Thengnu Kaningjia Tengke $6 loke Tribal Atum Ansi Longli Jolong Choji Lapen Longli Namlong Choji Bonta non ke Methang Karbia Muni Ramatsi Karbiang long along ni ke jorpot niltum ningdublo lapen $6 long riarlo lapuson aning hangaling ke chia swatum long le ke nam ke jorlong lokabang ke heri nimilo non bangso along le ke nama bangta Pijus Hajarika henlo Lasi Pijus Hajarika koson si Ladak longli nang kinam long poplo Ladak team Karbiang long mate CM Tuliram rong hang ahukum mate kupini alam thei ke long pensi Pijus Hajarika longli kinam tahai pusi nilitum honthe pon lupusi nijanga sangho ningjepon Media akorte tum hanili tum pen ke churu pajirlo nani tum dakanang homrit apot lasi alam thebang la punyan lo West Karbiang long mate labang dag ini tum Borkok arlo kalong mali tum Karbiang long autonomous council kaparlo mare 6 schedule area arlo noni tum karjulong ating tumi pe najulong lo ladake ake hai montri mate Pijus Hajarika si ladak longle kenam poni tum arjulong lo lasi pini bang tum adim along nang humri lo lapen ladak nang humri pe ni tum dak sai claim atum jasemet sai claim tum dak thegong nang tum sai claim tum alang tum phani tum arjulo alang tum nai thana ting ke ahok lo Pijus Hajarika se alang tum longle kinam lapen longle malik bangta naje thak don lo alang li Pijus Hajarika phanse kejor lage pamuni tum visual record bang se tum theglong po lalai number hini bang ke ladak kosonsi hong ang tanamunit ladak Pijus Hajarika ke dak ke difference hello pilang alang amithanga hemen hello pilang lapen alang li inut Pijus Hajarika alang li non tribal amunit le ladak Karbiang long mate 6 schedule mate tribal area lo koson selang li longle kenam long pop lo kono na ingul ben selang li longle dak kenam long lok lo la sola mang ni karjugang tung la longle kurja tum mate la non tribal tum Karbiang long longle kenam mang ke lamsu se tin lok lo yo alam mang ke kenam ong lo ladak long ke duping mate di kinam ong lo lasit lamsu se tinlok lo sita labang ke kechi asotum dak non 6 schedule aron kang tang thip do kokta longle nang dam longle nang nam longlok atwa ke thup plot ke lage lamsu kali lake ke pheri mi alam lasi kiwang jilang ari bang ke ka pheri mi ang ding se no itum chetong po lapen li kipugang tumang ke koson si non lake hai Pijus Hajarika le ladak longle nang nam aling mate longle nang nam longlok lo lake
nili karjugang tumang ke ini tum ke chok che ke lage team Karbi Anglong mate non kasari bom BJP age hai CM Tuliram Long hang alang lihin pensi labang ke hukum mate hukum ateng lo hukum alang lihin pen kopine permission kelong me selang lesson ke claim ta hai ini tum expect lo labang ke NGC ta ang tana moni raphan longli pipe pusi CM Tuliram Long hang mai thaya long lamthe chichak ponlo bonta non Karbi Anglong arlo pijos hajarika NGC kali chiri ingko along lesi nangkenam la CCM rong hang sangho kaninja lampen chikok ki pinlo puta lijanga sangho karbok patupon dongkamu kampen wikibe Karbi Anglong live Lakhapli Socheng MSC constituency ka parlo Harlong Langdo Amekar Ram Tokbe Sopo Borlongki Tokbi Kedamtang Chiklojon Kreke Thompen Kiso Kapang Jiajo Sekachi Langjia Phan KAAC CM Tuliram Rong Hang Phan Kerap Kachohang Borlongki Tokbi Kedamtang Chiklojon Kreke Thompen Kiso Kapang Jiajo Hong Hap Hongru Nang Chemanderan Pinlo Ningkaning ko rapli Borlongki Tokbi Kachalia hin aning ki hang piklapen Kachali aning kere serabangpu Bonta kiso ke tanrak penajo Kachalia hin setami tikuk donang koklo Harlong Langdo Amekar Ram Tokbia Sopo Borlongki Tokbia Phan se kachelang pen Meji Mine Pura Ram Tokbi pen penang an bor iponlo Bonta kiso bangki Meji kali aphi ong ke bat ongajo nona bangki Hong hap hong ra sonsi nang mandetlo Alang litum pen bidi ka bia porahut kirap ka chohangjia phan pura Karbi Anglong life along pen KAAC CM Tuliram Rong hanga phansi kiso dara bang phu pen kirap chohang pon ni ngapen ni kis kachali pustame sirkepen non kebang deng kilut los tame kiso cholong lok pena jogni kachalia hin pustame don delo ngapen kiso ame non piniar nian Chiklojon Krit Homan Pleng Danglo lasi CM Sar Tuliram Rong hang alang phansi chuningri lethol langli le nili phan kisong pame plante nilis tame ga Charlie ang deng tame unun Charlie don thu pame po akan Charlie don thu pusi ning chiklitu Nilitum methang Karbi Aron pen setami keso kachilang nang ji anta chilang ponlo bonta niliso po abangki keso mi unide loposi Borlongki Tokbia sarpi pen ningje pon Borlongki keso ningkan isi dolo amat kidun ta sirkep an lo amat keso pen jat pen amat dun thekede lo non ke lasi non nangli CM Tuliram Rong hang pen la bangso keso nilipe me pika pusi nanglik tumapan kachuningri lo kunama lo keso chelang long tang aprang prang ke keso kachelang long tang ke kolonga ta pon lo la pen naro hamrenta pon lo civil hospital long la de lasi non abang ke thek thedat si hem chibi kok lo ta nilitum Karbi Aron pen an ta chelang lo bi wo phak anta chi yor lap lo non ke tek ke lo ko we bi rianta ni kan hi ni parman and that si nilitum la bang su kan kisu chelang Nilitum ahin pena bangke niliso po aphan kisu pamipon thek thedet lo lasi KAAC kacharia tumahin pen niliso po Borlongki Tokbia phan kisu nang pamipi ik tha puta kachuningri padopon thu ni batsu ta warnang kok lo kichua son long thek an pungan si pichu bom lo doktor long abang ke si pon thek thedet lo asi nang litum aphan si la bang su phan nang pi mi pitha pusi nang hodai le thot le yo aw so phan kaching jin su ta do aw so bang kapor hi phan ta bor ipik lo sita kisu penamasi por hi thek thedet lo non ke bang deng an kile lo Lapenan parta komane ningke mia bang phupen kiso kache langjia phan kirap dunji ningki hangdo pulote langmin kro SBI account number 3309686508 IFSC SBIN 004874 account alongle nang thaplote niltum long ik pupota ram tong pipen kachuningri padopon Hamren pen Danieling hi Karbi Anglong live
Sarupathar constituency ASDC aja kongkapang tang ponji aphan ASDC KNCA lapen KSA chingrum rapet paklangso community hall along kangdangamai kapang niahud Devanagari script ke chekroi dunde pusi lamthi chepaklangpon Kedamtang pai ni pai kethom arni ASDC KSA lapen KNCA chingrum si Sarupathar MSC constituency angkang apartment ASDC aja kong ansose kapathe ponji aphan Paklangso community hall along kangdangamai padupon Longson terang pen kachapahempu amai along aluhi aman pen ASDC tiripi amai phu Chandra Kanta terang Bokajan district committee amai phu Komal Singh bepen danglo penangan songja pola pen songja piatum chetongdun Maya long Jasimet non amat koson si ASDC asong kachapang tang thekjima palam the he huisi jethanchimun padupon si non hejong resim kang tang ke ora song atung lamdon kachetokji palong Roman script ba pradaksi Devanagari script kedeng pon thuji buke arona matsi kali lake ilitu makhai ningkan phokep society kachiro asonsi mandepo anparta rules and sonsing ingtiatum akimang kapavir det asonlo lasi Devanagari script ke ASDC asong pen ke chekroi dunde pusi mayalong cheparai pon bangso kangdangamai kang niahud don phoket BJP pen Congress araratum ASDC long chepa obdunsi ASDC asong aja kong pangtang dunlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangte bok ong rat charia song tum methang asong anjakong kachapharang asai ke klempon bom sonsi ke damtang chiti ni phai ke thomarni chokehla indoor stadium ke pathua klamalong APHLC jakong kachapharang amai kangni Bangso APHLC jakong kachapharang amai along APHLC dunmai phu Rajesh T Sopen kachapahem phu pon bangso amai along alohi sarpo man pen APHLC mai phu je ai kauthar kachatong dunalong dihin rimbang Rajen Timong Bokajan LS mai phu Samson teron pen danglok ke ong dungatum chetong dun Bangso jakong kachapharang amai along APHLC asong jakong kachapharang ponji aphanpura APHLC Nimarli Nilip aru keseng setami padupon Bangso ni Marli ke seng panalong Regina Rong pipi aphan maipi Rita tok pipi aphan dun maipi Serdihun kathar pi aphan chunbang pi Orpona tok pipi aphan rap chunbang pi atum aphan arpu pekponsi APHLC ni Marli amai mate women wings ke ja ponji aphan arpu pekponlo Monsam kache tokalong ta athe mate appoint paklang klesita kache tokji aphan si damtanglo Bonta ili tumaphan akivir dokokna pusi kamatha dun pusi je ai ka kharpen ningje pon Osko pipi ma lai hui chini pe meme seta non ka chinia tengke la ke itum karbi tum han ke henu uji karbi la pen inglong aratum han ke athema aprang ating pen ke theklong UPDS huta la fundamental power bang ajakong ke then nei clause bang section abang para 2 sa paragraph 7 ke ha Assam government phansi panchayat phansi chipi det hala suhta lapen ke aku non abang ke paragraph 14 lo nepine lage aprang ting ke itum council long ke Assam India government president ta nang chumprui dun long li setano nang chumprui dun tammi puta dokok ta thek puta jilong lapen la prang kahe no nei bang ke ilitum karbia alam ke itung Mongolian ke alam lapen ilitum Roman script ta ilitum kachesong munit apran ke dam si Roman script ta ke long ang lapen ilitum kitab ta tok ulo ay non ke Roman script pen papetok long leder jipu la Devanagari script Hindia script pen si tok nang jipu ang Hindia script ke bang South India sor anta aning dok de Papit tok long le lapen halatum ametang alam si je tok halatum lapen bongali tum tambang ametang khor si je tok Asamis tum tambang ametang khor si je tok Orissa sor tabang ametang khor si je tok and then non ke ilitum apan la Hindia script pen tok nai puke sap ta chelon lepin lo lapen ilitum ke tok tanga kitab anta luksan et pol lapen ilitum Hindia script pen ke ilitum karbia lam ke tok peta uni lapot chetonti u lange ilitum karbia Lasinon ke wang GKAC election ke ilitum asong le chepahai hi pulote ke vir jiangring thepi khangjang puta ningje tekang tum ke boru lama bangke
50% ke boru alam kali la non ganinge bom ta hala tum bangke na jum boru alam ala tong pi sang ho ke boru alam da jing ki tek pik hala de pula arnam puta hala tum awe bodi boru tum pupe hala tum chininge yedat khangjang lo abong lori ko binong ke arnam puke seta abong lori pu asap taninge jelono la tum bange non ganinge pila isur la hello boru alam lo isur ni la pen akhir bat pada akhir jumbe pada hadi halatum ame thang alam ve choki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong live tiket kelonga linga bang phansi Sarupathar Mondol Mohila Morcha hin penke chirap chetodun pupusi Balipathara longkedo Sarupathar BJP Mondola Sai Hemalong Sarupathar constituency Mondol Mohila Morcha tum ingdeng kethom claim bang amai kangnia hut lamthi cheparai pon non ke bangji MSC kilik along RD doklong pen kachapahai thekjia phan lakhain koi rahini Sarupathar Mondol Mohila Morcha tum kedamtang niphai ke thomarni RD do jot pen kachathan chimonamai padupon labangso maya long aluhia men pen MLA Dr Numol Momin local MSC mate KAAC EM Jogot Singh Ingti Sarupathar Mandalamai phu Lokhiram Rongpi lapen ke ongdum BJP along klembang kubang phietum chetongdun maya long MLA Dr Numol Momin kaninja tengke non givangji council election along kachapahai vekji aphan kadu kavetumta jakong doan cheferang nangpo lapen non givangji arni pena bangke lo ke charle atuma phan chiklo e jon pen tangka suri ke thoman ke rabji aphan chisik bom lopusi MLA Momin pen pangdakpo Halapu Sarupathar constituency pen MSC ticket apartment ke hangdunji aphan kachesi kapang phubang phiatum kaninje rintia tengke ticket long dunde det positami akaprega songanat ke chingbe dunde lapen BJP aphansi claim bomji anparta ticket long jimini pu aphande BJP ki dun kali pusi lamthe chepaklang ringti ticket ke long abang aling aphansi BJP Mondol Mohila Morcha tum sitami cherab dunji pusi labang so kachingwaya mailong Mohila Morcha tum cheparai pon Nilitum Ladayak Sarupathar Mondol Mohila Morcha Pelpini Megi deng pon labangke third educative sigidu pono lasi nilitum labangso third educative pidu pono labangke lake district pen daito teng pe sipini nilitum labangso educative pachun pono lasi nilie bangke non sedame Mohila Morcha long president al pc doigbo lasi helipini labangso al kuateng pen sendiri ciklem lo lasi kedam tang an sedame nilitum Mohila Morcha long district pen Mohila Morcha daito na piana bangke nilitum ke pachun bunde ason non akuge nilitum ke theglong le na lasi nilitum ke pachun bun FC kidolang ko sinili cikuna lasi non ke bangki sedame non election sedame nang lelo lasi labangso election lo sedame Sarupathar angkang along sedame candidate non BJP pilot ticket ke hangdun sedame bang proxy nedo lasi labaso bang proxy angbong sedame nilitum Sarupathar Mondol Mohila ahin pen sedame kumat tiket kachiwa jula bangso aphansi nilitum sedame kam claim bidun pupusi nilitum sedame penelo chipu pondo langchi thingpen Subhas Terang Karbi Anglong live Pinya dawa birta ke raponsi kantonik lo